Yesu adapita ku Kaperenawo, mudzi wina wa ku Galileya, nkumaphunzitsa pa tsiku la Sabata. Zophunzitsa zake anthu zidawagwira mtima kwambiri, chifukwa ankalankhula moonetsa ulamuliro ngati mwini wake. M'nyumba ya mapempheroyo munali munthu wogwidwa ndi mzimu womuyipitsa. Adalankhula mokuwa kuti, kuti takupulani chiyani, inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwadzatiwononga? Ndakudziwani, ndinu woyera uja wa Mulungu. Koma Yesu adazazira mzimu woyipawo adati, khala chete, tuluka mwa munthuyu. Apo mzimu womuyipitsa uja udamugwetsa pansi munthuyo pakati pa anthu, nkutuluka osamupweteka konse. Anthu onse aja adazizwa mpaka kumafunsana kuti, mawu amene wangotani? Ngakhale mizimu yoyipitsa anthu yomwe akuyilamula ndi mphamvu ndi ulamuliro, ndipo ikutulukadi. Motero mbiri ya Yesu idawanda ku dera lonselo.